xâm rạp bú bú mơ khơi tha đâm bay co sang bật tê rồi bỏ dưỡng ca bắt đó là mưu lật thàn các nông ca xâm rạp chật đại khí nhóm hai tha đại bú hai tha ca bắt đó là mưu lật thàn các nông ca trái rì bì chà nà ca bắt đó là mưu lật thàn các nông ca xâm rạp chật cứ chia chùm nói tí mùi các nông ca chấp đám ca áp bì vọt sọc tê bú nì dây chả đoàn hài nẹ đặc nông sọc tê mình trâm tại miền bạch đông chỉ nẹ chọn chui bằng năng tê cái bị bạch đông chỉ nẹ chọn chui hiện bộ chia cục bạch trang đầm bầy chuyện miền tập phúm bộ kê trâu tại chia mình nút đại miền tu sơn nạ vì sai mưa khơi tha tầm ná các đồng cá chui chết nông chui giang mạch còn tập pi chìm nổi nắng khumui bị bạ rò khang á hai bị chia bọt khmai quạt rò tầm mũi phong cứ rò tà ná sai hà chết nương rò bàn phong nơi khả nông tí liên nà dô bái sắp tầm nữ đã chiến châu khả nông tí liên nà dô bái kích ở tuyên bì phá bà giói bà tòa khá luôn chọn bán phá bà giói bà tòa khá luôn bì chạc nà dô bái bún dây thà nà sá rộng khả máy tầm mùi có ổn miễn nà dô bái ổt tầng ổ tăng bì bún nơi khả nông kỳ nạp bạ xâm nàng xí bún mơ khơi nhìn chẳng bì bún nà dô bái giang tách bằng phót bà góp đòi ổng bì nàng tức chất chỉ nè bô chìa ផលប្រយោជន៍ផ្ទាល់ខ្លួនគ្រប់បែបយ៉ាងបើក្នុងករណីចាំបាច់ត្រូវបោជាជីវិតផងដើម្បីធ្វើឲ្យបានសម្រេចឡើងនៅសុបិននៅក្តីស្រមៃមួយដែលជាផលប្រយោជន៍របស់ប្រជាប្រដ្ឋទាំងអស់គ្នានេះនិយាយអំពីបេះដូងបើមានបេះដូងប៉ុណ្ណឹងហើយក៏មិនគ្រប់គ្រាន់ដើម្បីដឹកនាំប្រទេសជាតិឲ្យទៅដល់គោលដៅដែរវាត្រូវមានទស្សនៈវិស័យមួយដែលជាលក្ខណៈប្រកបនិយមជាក់ស្ដែងអាចអនុវត្តទៅកើត ពីចំណុចហ្នឹងខ្មួយយកទៅផ្ទៀងហ្នឹងក្នុងស្រុកខ្មែរតរោកតបេះដូងមួយហ្នឹងគឺគ្មានផងអ្នកនយោបាយខ្មែរគ្មានលូតពីប្រយោជន៍ផ្ទាល់ខ្លួនរួចទេហើយដែលហៅថាប្រយោជន៍ផ្ទាល់ខ្លួនគឺ8យ៉ាងមួយណា8យ៉ាងប្រពុតលោកប្រាប់ថា8យ៉ាងប្រយោជន៍ផ្ទាល់ខ្លួនលៀបយុះសរសើរសុខអត់មានកលលណាមួយដែលថាមិនមែនជាប្រយោជន៍ផ្ទាល់ខ្លួនទេ ដោយប្រធានបកសំនឹងស៊ីគាត់ថាគាត់ធ្វើអ្វីទាំងអស់គាត់ចង់បានអីគាត់ចង់បានតែកិត្តិយសហ៎អានឹងក៏មិនបានដែរអានឹងប្រយោជន៍ផ្ទាល់ខ្លួនដែរគេដឹកនាំប្រទេសរីចម្រើនហ៎ក៏អញសុកចិត្តដែរពីព្រោះមិនបានកិត្តិយសមកអញបើចិត្តនឹងជាចិត្តអ្នកជួយមែនតើណាក្មួយចិត្តអ្នកជួយហត់ទេណាហើយបើគេជួយខ្ជិលខ្ជិលហ្មងតោះគេទៅណាលើកលែងតែវាគ្មានអ្នកជួយចាំរអអញដូចយើងគេរអតែរែកទឹកអញ្ចឹង บ่นหรือก็กาគេอ้าบ่ตรอนามบ้านจําเราอัญช่วยจังปั้นบ่จองบ้านมุกมอดประโยชน์ตัวខ្លួនอดบ้านเด้นะอดบ้านเด้นะให้แม่นปู่เนี่ยทานะประพุทธลูกทานะเลียบยุสสาสกะคือประโยชน์ตัวខ្លួនให้ลูกประธานสามนังสีก่อนใหญ่ฉบังก็จองบ้านเอ้ก็จองบ้านประโยชน์ตัวก็จองบ้านตามุกมอดเกตยุสครัวซาบักกวดนั้นอันนั้นให้ ដែលពីណាទៅមុខអញមិនបានអញចាក់អញរុកអញឆ្កឹះអញឆ្កៀលត្រង់ហ្នឹងដែរពូនិយាយថាការផ្ដាល់មូលដ្ឋានក្នុងការសម្រេចចិត្តឲ្យប្រជាប្រដ្ឋនឹងមានបញ្ញាឆ្លោះអ្នកដឹកនាំនឹងគឺជាចំណុចចាប់ផ្ដើមនៃការដោះស្រាយបញ្ហាប្រទេសជាតិក្មួយមើលតាទស្សនៈរបស់ពូត្រឹមត្រូវអត់ពីព្រោះទៅប្រាប់ប្រជាប្រដ្ឋយ៉ាងម៉េចឲ្យគាត់យល់ឲ្យគាត់សម្រេចចិត្តថានេះមាសអានេះកលៃ ឲ្យគាត់សម្រេចចិត្តយ៉ាងម៉េចនៅពេលដែលប្រជាប្រដ្ឋនឹងកលៃគាត់ស្គាល់មាសក៏អត់ស្គាល់អញ្ចឹងការផ្ដាល់មូលដ្ឋានក្នុងការពិចារណាឲ្យប្រជាប្រដ្ឋនឹងគាត់មានមូលដ្ឋានក្នុងការមើលថាម៉េចទៅមាសអាម៉េចទៅកលៃគឺជាចំណុចចាប់ដើមនៃការរើសមាសបាននៃការជ្រើសរើសយកមាសដល់ត្រឹមត្រូវបើប្រជាប្រដ្ឋនឹងងីងើងីងើមាសក៏មិនដឹងកលៃក៏មិនដឹងហួចតែប្រាប់ថានេះបោកទេអានេះស្នេហាជាតិទេអានេះប្រជាធិបតេយ្យតែប្រ
anh ấy cái lấy thế, tập rap mày, bởi nó đang ai phân à, lấy lơ nè, à trong nâng cái đại phu dạy thà nhẹ đặc nuông á, cái bị tập chặt chọn chuối trời miên tu sơn nè, phu đập pi chân nam ấy, nông đầm ná này cá đón mưu lật hán, nông cá trai thi pi chân na, ao bị chiệp rót đầm bay bầm ra, bé đông là bao phu phong, bé đông phu đại miên chấm phu bị chiệp rót bầm ra, bé đông phu đại miên chấm phu bị chiệp rót phong. Bầm ra cả dồn khơi như là bà phú á, thả sốc thở thương chân. Trời phát đó là mù lật thán khả nông ca trang sĩ bì chà ná ai bà chìa bà rốt chìa môn sân. Vì bà phú đá mơ bà tê chả hắn nữa không môi. Sọp ngay á,
dương việc khóa lô cơ xong phê rẹ. Lô cơ xong phê rẹ. Pú hai lô cơ xong phê rẹ mùi tớ dầm qua thà pú chong dậy ấy. Lan mặt tô bay si tia xâm bay mặt chô bay thưa tầm ná bà rì khá xâm ráp trô trông chỉ vứt ở rùa nơi. À nâng kì hai lô cơ xong phê rẹ. Khám ai dương xâm ngay á khóa lô cơ xong phê rẹ. Bên tay không ai anh ta mơ bà tê đầy miên lô cơ xong bà rẻ tu giang bà tê chạp bốn nâng chìa đá mà bình ta đòi lô cơ xong bà rẻ quá ấy. Lan mà tô mà chú bài thơ tầm nào chạp bốn á ạt ra này ca xâm lạc luôn chìa đá đấy nè không ơi. Hát ấy bí bố vi ọt miên sạch đây sọc nâng phá lơ chất. Hãy cho bà dương khơi là biếp nâng ngay ta dương co sang bà tê dương giang mạch. Bọn phá ôn ta mơ tới Canada cơ đòi, Amrit cơ đòi, Australia cơ đòi, Europe cơ đòi sắp tập bình ta đòi lô cơ xong bà rẻ. Tại bà chìa bà rốt ruột nơi khá miên cái đấy sau cái hê hà hê hà. Hơi khám ai nè sắp ngay ớt tầng lúc cả xong bà rẻ ăn phong. Hơi sẵn khâm tha cao na bàn lúc cả xong bà rẻ nâng tới bàn xì cái đấy sau. Bố tha anh mưa tầm ná. Bố ả nẹ miên miên. Đôi bà tê chìa bôn nâng chìa đám. Cô rê kháng tập bông chìa đám. Mà lấy đôi cô rê kháng tập bông á chọp lệch ngôi kháng xà lạp luôn. Lúc cả xong bà rẻ chớn. Đó là dù dù mà nước ruột nơi ai cáo. Lên miên mà nô sinh chết tầm ná. Đó dù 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 tất lên chọn rúa xà lạp luôn chào bà đòi tới. Hãy khám ai dưỡng đã mình toàn đó là lô cơ xong bà rẻ nâng phong. Kế đã đó lô cơ xong bà rẻ hay cái thằng lô cơ xong bà rẻ nâng mình chui bàn sạch đầy sọc phong. Hãy dưỡng đã toàn đó lại nâng phong. Rô ta nhẹ đặc nôm nà muối để đó lô cơ xong bà rẻ ai bà chìa bà rõ nâng rô mà bàn phong. Kế có sang muốn kế khóc ta hỏi nâng. Hãy cho dưỡng mưa tầm nào kế dưỡng kích mưa mưa. Ta có sang bà tê mất ở bàn sạch đầy sọc. Chẳng bàn nhẹ sạch bú á. Nhẹ ná kế anh sẽ đáp tư. Quật dây thở khá đai. Anh dây thở chờn. Công than dây thở chờn. Than dây trời tầng ốc không ơi. Công toán sẽ đáp. Bù ở bàn trầm trời đây. Nhiệm sẽ đáp bù ở bàn trầm trời. Sẽ đáp tư. Lư tầng hàm bè đôn mà bù. Mưa tư tung chai tầng nà bù đắng. Sẽ đáp tư đắng thầm nâng. Chập tròn dàng mà chứ. Bởi sẽ đáp tư đắng thầm nứt để bù như vậy thế. Toàn chai sẽ đáp tư không ơi. Chẳng bàn nhiệm sẽ đáp. Chỗ ta đó chẳng rơi bài đông phú. Vì chết ta dùng đúng không? Bị bố việc đăng bài đông rồi bỏ phú. Mà nụ hơi mình bèn sát thế nha. Dương mưa mục. Dương mưa cái về cả. Dương đắp tất xâm lễ. Dương vô đó chẳng rơi rồi bỏ bài đông. Hay mà nụ bất bà cót cứ bài đông đúng không? Sao bỏ khéo ở đằng ấy thế? Vì thưa tam bài đông. Bài đông, bài đông nó cứ chặt. Cứ chạy tần à. Không rõp án mà nụ cứ không mưa bài đông nó ngay. Là bó kì áo kháng kháy mình xâm khăn tê tê. Chuyên cá là bó áo kháng kháy nó chỉ nối á nè. Nóng bé đông bó kê thúc bụi á nè. Chẳng là bó kháng kháy nó mình xâm khăn tê tê. Sẽ cá mập hiếp kháng kháy nó mình xâm khăn tê tê. Chuyên cá áo dương á bán áo trong bàn sạch nào thế nè. Hay mà nó bất cứ bé đông á. Hay ta dương bập lơ mình che mưa bé đông ấy. Mà chỉ vật nó ngọt tầng kì bọc nè. Trong chùm nội nâng á. Đại bú lên cái ấy. Cái nặng bạc xong bố chia tầm nàng đi. Bị bố. Vì ớt bàn bàm rá. Mà nô sanh chê tà ra bó bố đà miên châm bố bị chìm rọt khám ai. Cái tầm nàng đi thơ ớt cả. Ất ác bàm rá mà nô sanh chê tà ra bó dương đà miên châm bố bị chìm rọt khám ai. Nơi khăn ông rọt giả phía. Công xông bay tại cả nạp bạc bà chìa chôn kê mình áo dương dây. Xông bay tại cả nạp bạc xóm năng xí khuôn ánh có mà áo dương dây đấy. Hay ta thơ ấy cả. Nơi khăn ông rọt giả phía tại anh thơ ấy cả. Chẳng tha rất sắp hiếp, cái ấy tầm nàng riêng, mình ai chui bú ai bầm rá, mà nô sanh chết tầm nàng. Rồi bác bú đã miễn cho bố bị chìa bọt khám ai. Mình bán bầm rá mà nô sanh chết tầm nàng, rồi bác bú đã miễn cho bố bị chìa bọt khám ai hói. Mình bán bầm rá cả dù khớn, rồi bác bú chom bố bị chìa bọt khám ai. Bà sân ná chi bị chìa bọt khám ai, quát mưa đòi trăm đòi trăng, bú mình ai sẽ lành bú, bú mình ai tam bú. Hãy bố có mình ảo dồn lên đấy. Bố xong trăm tài sạch đắp ở đăng thạp bố như vậy ấy tớ bán ấy. Mưa là trăm tròn biết để bố bị dồn. Rồi hãy mưa là trớ ở chỗ tớ đó khăn ông bé đông rồi bác bố. Rồi hãy xong lại chặt đất luôn anh cho. Bác sẽ nói chìa bà chìa bà khám ai mưa là trăm đòi tròn ấy. Rồi hãy dồn bây giờ vậy để bố chọn nóm quạt thớ. Bố tình nia không môi mà bị phục lộ. Tình nia bố tình nia môi bị phục lộ. Tớ rớt bà tế nà để sọc sàn đôi bà tế khám ạ. Bù thạc khám miết nè mong rớt màn bán. Bì bố bù mơ khơi nhảy. Amrit Cang, Australia, Canada, Japan.
miên phiệp cọ đau nát không chỉ vất lô cả xong thì đẹp bình bàn tay ắt miên phiệp cọ đau không chỉ vất thế mai ơi miên sờ lạnh côn này nà côn miên sờ lạnh mai ơi nà sai ha miên sờ mỏi nà miên tạc đọt đố nè ngoạp bà pu đặc nọ bà tê ha pu mình ạ này nhát ai bà chia bà rọt pu đau không làm ăn bẹp nâng tê không mùi không miên phiệp cọ đau không chỉ vất thế chẳng pu như vậy tha ba sân na chỉ không mùi từng ọc nia nà chia bà chia bà rọt khăm ai nà không muốn dỗ làm bị tất chất là bà phú hay dỗ bị rập biếp này cá đại thưa ai bà tây dương bàn sóc hay không muốn cho luôn từng ao khnề pu tình nia không muốn đã rồi mà bị phục lộc từ rồi pu tình nia thà ăn miếng bà tây na bàn sóc ấy không muốn chiêng bà tây là bà dương tề pu tình nia bị pro cái tay môn này nè pu khơi cái khâu hay nè tôi chụp phun đấy nè tôi có rây cần tập bông ấy nè à mà đấy Canada mà nước ai cao nó không muốn dù đã đất tạch cái nè hãy ru hầm mạch mà ngay tới mà ngay ru hầm mạch ru đôi cà rồng chấm rương say môi là o chẳng đôi dương tự bao chùm rùm tia là bao dương không cá bao chùm rùm làm bay thưa tia thông đây là o không mới pro tăng pro ai chẳng tử làm bay bao chùm rùm thưa tia thông hãy cho bao chùm rùm mà chỉ vật nè hãy cất ru hầm mạch ru nới không răng thưa ca bà bạ về tận nia mình sao chuột nia chăm con chăm chay bà bạ về tận nia nông đô tha chia tầm nạc ca bằng đỏ xoắn nâng on tạ ca lấy on tạ ca mà chỉ vật ruộng mạnh pu mơ khơi phép khao xa nơi không đuông chất ra bao mà nú bà pu chỉ đẹp đặc nó mà pu một vườn trong ấy không pu cất đó chìm rơi phơi chất ra bao mà nú xây cái đây sóc đại miên không chìm rơi phơi chất ra bao mà nú hai bị phục luôn mượt khơi nhỉ chẳng bằng pu như vậy prap mà nú để nơi chung bình pu prap tha không rương đặc nó mà tê cả đời không rương tờ xe chất bắp cả đời miền tại tu sơn nam bị tu thế đại tự xe cho bắp được đắc non bát tê miền lẹ nặn là ắt là on đó gì cái đấy sóc ao mình luôn miền tại tu sơn nam bị tu thế không ơi bị buộc tu sơn nam bị tu với tự xe cho bắp với chul bị chầm rơi phơi chặt là bao mình luôn tu sơn nam bị tu ná có sắc xám bị chỉ vật sắc xám bị chặt này nhẹ chặt tự xa bây giờ vì tự xe cho bắp bây giờ vì đắc non bát tê bông bông phổi không mũi là ắt mỏng chul từ không chầm rơi chặt là bao mình luôn việc miền cá chư chập đòi mình luôn có phần tái bờ sân chia phụ nâng mình men chia tu sân bị tu tế không môi mình nghe từ xe chia bắp lọt lọt này chẳng bắn khơi nhé bật tê chia phân cơ đó America đó Canada cơ đây dương cơ chua trong bàn bật tê đôi kế nữa bắn là dương mà đo cả lại nâng mới bấm dương ai cao tại đây miên sẽ cái sọc không phải chất ấy nà kể đau môn dương hai bắn sập ngay nẹ đặc nguồn khám ai hai nâng bộ phạm bạch hàng út trăm thằng chọn đặc nguồn bật tê ở đi chùm ra anh phải chập phân phải ô xử lý em đấy chạy bà nông bắn bà phù huynh phù thao tê anh thọc tới rồi anh từ nơi tầm một ngày, pin ngày em chơi nơi phong. Tớ đó là mình đấy chứ không muốn pu tới mong bay thật là mong muốn pu mau vinh. Em chơi nơi thì mưa tới chỉ vứt ai cao pu đá ta sầm lăng mưa. Ngoa bay khoan ta đang bay ruộng, đang bay si hành chú không muốn cất mưa miên say. Đã trôi pi mót bằng hồ tới cút nè. Ta bắt nè đang bay ở miên say bằng hồ pi mót tới cút nè. Chạm chân tôi thưa ca tầm chụp tầm ngay tôi thưa cái chạc kia sọc kia đang bay ấy. Làm bay miên là bó nhọt ngọt hồ ta cụt nữa. Ta bắt nó. Bù mưa ôi sừng vệch mà nữ. Sừng vệch mình tên mong. Đó bê à rõm bạch nâng á. Miên khăn nông chất rồi bó bú. Cái ấy tập nàng riêng đại bú nơi khăn nông cần hạ bạc xăm nâng xí. Bù mưa ta tút. Đôi át miên rõm ấy ta kết ở rừng nâng phóng. Chẳng bán bú như vậy. To va khăn nông cần hạ bạc ấy. Kê chả ra là kết tha bú nâng thay khai kia đọ. Cái ấy tập nàng riêng bú á bú tha bú như vậy nâng phê kết. Tăng đăng thạc luôn ai nâng miên cái ấy tà nàng riêng mỗi khoản tốt ở cái chuẩn phong. Ở tăng đăng ấy phong. Bố dây nâng bà màn đó ngay. Cái nông lột này không nguy hả. Sao ấy có đau. Vì sầm khăn ta chất dương tha sầm khăn này. Ta chất dương ớt sầm khăn cứ vì ớt sầm khăn thế. Đôi trụ cường nhiên chăng. Cường nhiên vì sầm khăn sầm rạp nhẹ nhiên. Bân sầm rạp nhẹ ớt nhiên bà bột lột thạc đạch lột cả thóa. Mên ấy sầm khăn thế. Liệp vua thở xa sóc nâng. Vì sầm khăn sầm rạp ta nhẹ chóp thế không nguy nè ắt chuột thoa mặt đa thoa mặt đa không ơi đôi ắt miên ai phỏng ta xá lư ta chị thì cho thì liệp vua ta xá pu mưa mà ha sai nơi này không chỉ vật miên ban ca ai phỏng pu nức không chắc thằng bực loan ta đam bay ru bực pu với nhỉ do đây tập pi hay ta đam chế đam ấy xin tích tôi chứ đôi không biết ấy thử bỏ bạc phỏng không chỉ vật đam bay khuôn ái cua ấy bà bạ phong phân tai đam bay dịch đây sóc ra bao mình nu tu tiang bật tê không muối pú sang là tham mình tu tiang bật tê phong à rắm pú
ọt nơi chóp khăn ông lẹ cả nạ chìa khu xa ọt nơi khăn ông lẹ cả nạ chìa bù xa bù nơi khăn ông lẹ cả nạ chìa sát lơ vước mưa tức hơn ta lơ vước anh á có lơ vước à lơ vước nó sát tại choan ban sọc từng ọ am rích có đôi yun có đôi khăm ai có đôi khơi ta lơ vước à lơ vước nó thở ca vô tịch thoa thở ca xí bù anh bên khơi thầu anh đi khăm ai anh nuôi yun anh đi sầm khăn côn anh côn kê bù ọt đấy bù khơi nó kê có ban sẽ cái đấy sóc kê của chàng ban sẽ cái đấy sóc con dương của chàng ban sẽ cái đấy sóc à kê à con dương à bạch tê dương nó còn tại chìa biết sầm mẹp hử nông à rầm pu ắt bạc cắn ắt miến pi pru pu sắc xa pi tầm na thò mà chết tới pu mình khơi thò mà chết nó bị bạc cắn máu hết đại mua ao dương phan nè thò mà chết bạc cắn mình đưa à miến đại thảo ủa nó khăm ai nó hại hại cái này ta khăm ai đó vì miến đại ao tê vì miến ta mình đưa à na nơi cái bài ta cọ tới hiện so thì từ anh ăn cái bài Ecuador tới đội Afrika với khăm ai đi từ vì miền đại thao anh đi bắt tay kia đi bắt tay anh nó thò mình chết bị bắt cá tầm mình nước mau ta to dương ta từ năm khi đại thao anh đi khăm ai anh đi yun anh đi chân anh đi đi anh đi Arab đại khoan ta hái đập bay sầm qua thao Arab với so trắng á vì miền bảy nhà ấy bị đại khoan ta hái mai đại tóc luộc nĩa hai tầm nào trên vì tầm nào bắt can chết xa anh thôm bà căn côn anh sầm khăn chiêng kia nà ọt tới ao ta côn anh bàn si hai tầm nào bài nâng hai tờ rô bị phục lục bàn sóc ấm ạch đá khăn ông bây nhớ nhóm châu chất thoa mà chết sát châu chất sắc chơ bó bảy tông nhóm châu chất cho là ca đá tới cái lại ná có kết đi kết hút bó chô khăn ông bây hãy bó chô khăn ông bây chạy hốt hãy bán bà giá ca hay ná sát hả nhóm châu chất ta chạy hút cúp lướng ở cái đá bình phầy nhóm cho chất ban cái đây sọc bàn côn nhóm sầm khăn riêng kì, bút nhóm sầm khăn riêng kì, à bút kém khăn riêng này, đò ti bầm phớt đâu mày tới, à ti bầm phớt à nà khăng à nóng chén tới, đò chén à quạt phăng hừ bình, tầm bay khăng riêng kì bình, nẹt chén bật tia nơi pi pru à chánh tay để rò bài, à chén việc bật tia nơi pi, hạt đấy mà bật tia pi pru à chánh việc để kịch, chẳng ban pu prap tha. Bà đắc nuông bà tế đám bay ở khlăng hay dốc tự uất bà tế đó tây tiết á xong tự rộp nẹ đắc nuông xê nha bùm chạy đi bàn tay bà thơ khuôn ở khlăng bàn chìa tì bâng rồi bà nẹ xa hồi phong ok bù tử thơ bà tế dương ở khlăng thơ chìa tì bâng đọc luôn dương phong nâng bàn chìa tì bâng đòn mà nụ khăn ông bị phục lộ phong bà dô phép khlăng rồi bà khuôn tự tốc chua chùm mùi kê tự tốc ưa đạ kê tự rộp nẹ đắc nuông xê bạp thò mà chết chất pu về nơi này chẳng á không muối ban pu chân mà bị cẩn hạ bạc xong đang xì mà tại ảnh pu ở đây ta hai bị na xong bay tầm mặt đón không ao châu không cẩn hạ bạc sầm quan làm bay bị chia thập tại bị pru tầm na chất rồi bọn nhẹ chuối không muối ha mót mình tránh đang ta hai kê mạch chất dương chỉ nhẹ chuối khơi kê đê ngặt ở phun sọc hơi dương nhẹ chuối ta hai kê hãy châu cẩn hạ bạc anh nhé cá đây rom chẳng cá đây, rom nhẹ chuối, tới thơ chẳng cá đây, không ai tung rom nhẹ chuối, khơi bị chia rồi để ngặt phum, khơi ta là ngung, khơi ta bắt cá côn, khơi ta cái chi choán cá ba, à miên nung cổ, miên ban xịt cái đây sóc ớt qua bị phơi chi vớt mưa sóc khơi ta mà nước đây là ngất là ngung bên nhà sọc tình phum, đó khơi chẳng chẳng đa kê máu, ô ta hai kê ở chỗ cái nạp bạc luôn ai, ta ba kê si ba hai kê chỗ ba luôn ai ta rui đây. Rom pu chẳng bằng thằng ớt đai có tờ sốt mong ớt có tờ sốt mình đai hai pina mui hai chong mau có mau tới hai chong tơi có tơi tơi sầm quan hai chong chôl có chôl tơi hai chong chanh có chanh tơi ớt miên tới đai là vô chẳng bằng nhung khơi pu nẹt đây mình vô bị chất rồi bọc pu không phải tiệm pu sầm quan em tha đôi hai anh tật đai chàng mà đai bị đai xua đai phùng hai chữ ớt tiệm bàn sầm quan buồn đọc giờ tới chứ thầy anh thà bật tiệm bàn tầng óc chơi mắng xuống đây mắng đào lên mắng chơi nhạc luôn ấy nó không muối mình nói nhạc luôn ấy trong bàn ấy bị kế nó không muốn vô là rầm tầng ớt và quân lục bàn ta nhạc luôn ấy chỉ ca nhạc đô pro sa nâng chỉ ca nhạc đô cầm rô mình nghe tới không muối hay à trong bàn liếp vô thở xa sọc nâng luôn nơi khom sầm biệt nhạc đô tây nè không muối hay à dương không miên khoa bị kê chẳng khâu kê đó khâu kê kê kết ta bị ta xả đó bị áp xe em cho hí anh nên kê ta xả anh chọn kê ta xả đấy mau chọp luôn cái thoa nó mà
ta mà nước chóp lâu có thóa với tao chìm nước rồi bà đất môi mình ấy cua ở tờ xá bờ bình ta bị phục lộ thành chẳng hay bố sắc xa bị lại nâng có môi sắc xa bị tầm lấy rồi bỏ mình nu ca chóp chìm bẹp lời chất vì mạch vì mạch vì mạch đó bê bố kết dù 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 tới bố rốt hơn tầm lấy này ca ru nơi chẳng mình bố chóng bằng riêng bố khám môi bà chìa bà rốt khám ai nâng ao dùl bị bọc bà hẹt này ca ru bị bố bố mơ khơi tha sốc khám ai dưỡng khám môi đặt lẽ mà đo tầm nặng ca nâng cứ bị tẹt tôm chỉ môi nâng ca sầm ra chất rồi bóp về chia bớt cái này hay ca sầm ra chất nâng bị tẹt tôm ấy bị tẹt tôm chỉ môi nâng mu là than này ca kết chân man pú ham nát cái môi à riêng phần đại pú chơi phần đại cái môi công thơ ni châu thơ ni công thơ nu châu thơ nu được khu sập hiệp ấy nấy sống tốt chui mà nấy pú bắt đó là mu là than cái nòng ca kết rồi cho hơi nhẹ sầm ra chất này luôn anh thôi à mu là than này ca kết nâng cái môi á chân mà bị nã chân tầm bốn đai mà phát cứ chân bị tất chất đại kết cú đó kì tất chất đại kết cú đó kì nó thua ở buông coi kết bàn vì chân chỉ cầm đất nó bóc cho từ không thành công pu ở miền bắc đảo ấy không ơi pi pua pu tam bị khmer pu sọp ở rừng bắc đảo nè pi ná chọn hai pu tới khang ná xôm bây giờ pu thay hết ấy ban pu thời tới khả năng bây giờ hai bà kia bây giờ pu tung từ đó tất chất nó khmer chọn ban ấy pi pu khoan từ chọn ở pu giờ ban nắng khmer chọn ban ấy từng à chọn ao từ pu giờ bà tôi bây chọn nuông tới cái lại muối nữa có mình men đam bây pha bây giờ tôi luôn nhẹ nhõm nữa ưu thế họ thành nuông tới chỗ trong sát na muối à nứng á cứ cái bán credit bị prea bà kì cái hào dương châu chẳng nó kinh xong bật tụ bị prea à nứng á bà pu mơ khơi bê đôn là biệt nứng á pu ất cà rốt bê khá muối bắn tay bà kì hào dương tới trong cái lại muối á đại chỉ phật bây giờ trong bao dương xuất á không biết tẹt đông chỉ mới được phật bây giờ trong bao kia pu cướp tất chất năng mong pu cướp ấy cướp tất chất năng mong pu căn đại á pu sông o côn mong nơi tất chất đại chư cha chấm pu pu không tăng bị khmer mà phần bờ than này ai khăng thứ ai quản ba cái mà phần đại chế phần đại cho pu thao đó ta đón à ai say à các ba lại ngủ khăng chiêng kê mấy thứ được luôn ai bria tụi bay prea các bạn ơi, có prea bây giờ đó, tập bột lục prea tham ấy chứ, ta tha cốt bàn hai nẹt mà chứa đó, hai món ấy mong cưới á, đáp á, cất á, trai lý á, bị chán á, bữa ta tha cốt bây giờ cái lại nam trầm trầm ngược lại xu, tập bột nở mấy có tập bột ao dương xu, hay anh tập bột tập bát đấy, nét tập bột lục than chơi, tập bột lục than chốc, hay chụp anh vô phần anh vô mấy, bồng hai tập bột mà tập bột sợ lỡ, à chạy anh thử, chắc mà thử, chạy anh xu đó. Ta tha cốt một bàn ta xe phó nâng, đằng ả nà kia ta xe. Ta tha cốt bằng hiến ở chạy anh xác. Hai bộ ả nâng ta xe khuôn viên nâng, bốt miễn ai ta xe nà. Hai bộ bốt nâng lục rạp tha, tụ bây ta tha cốt nâng mốc cái đó, bộ bốt lục ai xua đây. Bị phố xua ta bàn bị cạt bởi nhà. Bàn kết dùl, dùl tới bởi nhà nâng, bởi lên chia bởi nhà bộ bốt ấy. Vì bộ tê ta ao dường ấy. Bộ bốt bằng liên dương ở cạt bởi nhà. À lấy bộ bốt ta bắt ấy, hê cà pi than chê, cà pi bà bút lục cung nơi của anh xua đấy bây bờ viêm dồn rồi dồn viêm một bàn rồi bà sao nào chỉ dương tao tam phơi nắng á bà bút lục nơi chạy anh khát á chạy anh khát á thở thở cốt chăng à bần bộ nâng sập ngáy mình chăng này nè bà bút lục than chạy bà bút lục than cho ao dương chưa tam thâu anh lấy con khăm ái anh mới ta lấy con khăm ái ta biết nó lấy con khăm ái.